Air mo chùlaibh tha an Tairbeart, 's tha an t-ainm a' ciallachadh a' tarraing tarsainn, agus seo far am biodh na Lochlannaich a' tarraing na bàtaichean aca, bhon a' Chuan Siar chun a' Chuain Sgìth. Bha e na bu luaithe 's na b' fhasa dhaibh na bhith a' seòladh mun cuairt. 'S iad na Lochlannaich a thug dhuinn an t-ainm seo, agus a' mhòr-chuid de dh'ainmean-àite ann an Leòdhas is na Hearadh. San t-seachdain-sa, bidh sinn a' toirt iomradh air stòiridh na Lochlannaich agus an dìleab a dh'fhàg iad. Tighearnas nan Eilean, Somhairle, agus luchd-riaghlaidh an Taobh Siar. Tron a' phròiseact DNA shònraichte seo, tha sinn a' dol air ais chun na h-amannan b' fhurasta sin, agus a' dol a chomharrachadh na sinnsirean aig cuid de na h-eileanaich againn. Ach cò dha a tha iad fhèin a' smaoineachadh a bhuineas iad? Cò às an tàinig mi? Chan eil mi buileach cinnteach às a sin, ach bu thoil leam a bhith a' smaoineachadh gur ann bho thaobh nan Lochlannach a thàinig sinn, gu h-àraid taobh Chlann 'ic Amhlaigh, agus tha fios againn gu bheil an teaghlach sin ceangailte ri na Lochlannaich a bha a' fuireach anns na h-eileanan o chionn fhada, o chionn 1,000 bliadhna air ais. Chan eil duine cinnteach às mo shon. 'S dòcha gun innis an DNA agam uaireigin. Ach tha mi an ìre mhath cinnteach gur e Leòdhas, gur e às an t-sreath. Agus ron a sin, 's ann à riaran Mhanainn agus na h-eileanan, 's ann a bha Leòdhas a' tighinn a-mach bho na riaran sin. Tha mi a' creidsinn an toiseach gur ann nam Ghàidheal a tha mi. Ach saoilidh mi nuair a bhios mi a' sealltainn orm fhìn gur ann bho thaobh nan Lochlannach a thàinig mi. Gu h-àraid bhon gu bheil ùidh agam anns a' mhuir, 's gu bheil mi a' seòladh. Tha, agus, well, tha mi bàn, 's sùilean gorm. Tha mi a' creidsinn gur e Lochlannach a th' annam. Uill, MacAmhlaigh, 's ann bhon an rìgh Olaf, 's ann a thàinig an t-ainm an toiseach, Clann Olaf. 'S e Olafsson a chanas iad riutha sa Bheurla, no anns a' chainnt Lochlannais. A bharrachd air sin, chan eil fhios agam air cus mu dheidhinn ach gun robh a leithid de dh'ainm bitheanta am measg nan Lochlannach a bha sna h-eileanan, agus gur ann bhon sin a thàinig an teaghlach againn. A' toirt ath shùil air a' phròiseact DNA, tha fir bho na h-eileanan a thagh sinn air DNA a thoirt dhuinn gu saor-thoileach, agus tha buidheann Coimeas againn ann am Moireibh. Tha an Dotair Jim Wilson bho Oilthigh Dhùn Èideann air a bhith an sàs san obair seo fad iomadh bliadhna, agus air a chompanaidh Ethno Ancestry a stèidheachadh. Tha esan a' dèanamh an sgrùdaidh airson an fhir a' chuain. Tha sinn air 26 eisimpleir a chruinneachadh, nam measg am buidheann Coimeas ann am Moireibh, agus tha sinn dòchasach gun inns sin dhuinn barrachd mu dheidhinn cò às a thàinig sinn. Mar eòlaiche geantach-sluaigh, bha an Dotair Jim Wilson an sàs ann a bhith a' lorg comharra Lochlannach. Mar phàirt den rannsachadh tràth aige, rinn e coimeas eadar sluagh ann am Breatainn, far nach robh buaidh air a bhith aig na Lochlannaich, agus sluagh an Nirribhidh. Fhuair e a-mach gun robh na comharran a bha cumanta anns an dà àite gu math eadar-dhealaichte. An uair sin rinn e rannsachadh ann an arcaibh an àite le na ceanglaichean Lochlannach as làidire ann am Breatainn. Sheall sin gun robh an aon chomharran a' nochdadh gu tric ann an arcaibh agus ann an Nirribhidh. Bhon a sin, chaidh aige air comharran a bha gu sònraichte Lochlannach aithneachadh. Tha an t-eòlas aig an Dotair Wilson agus fhir a' chuain a' tighinn còmhla, airson barrachd fhaighinn a-mach mu na sgìrean eileanach anns an do dh'fhàg na Lochlannaich làrach sinnsearail. Tha fhir a' chuain a' coimhead air a' Y chromosome a-mhàin, 's e sin taobh nam fear. 'S mar sin, chan urrainn dhuinn sìon innse dhan fheadhainn a tha a' gabhail pàirt mun teaghlaichean air taobh nam boireannach. Bhiodh sin na bu dhuilghe, agus aig an àm seo chan urrainn do luchd-saidheans freagairtean cho mionaideach a thoirt dhuinn air an taobh sin. Tha a' mhòr-chuid de na fir ris a bheil sinn air coinneachadh cinnteach gu bheil fuil Lochlannach annta, agus a' creidsinn gum buin iad do na Lochlannaich a thàinig chun na cladaichean seo 800 bliadhna às dèidh breith Chrìosd. Agus tha gu leòr de chomharran sna h-eileanan a' cur taic ris a' bheachd sin. An amannan nam bàtaichean timcheall an seo, anns a' chuid mhòr de na h-eileanan, 's e ainmeannan Lochlannach a th' annta. Ma thèid thu sìos an taobh seo, taobh na mara, tha Rubha Chuidheanas. Cuidheanas, mar a tha fhios againn a-nis, tha sin a' ciallachadh àite a tha seasamh a-mach dhan a' mhuir, agus Caoidh anns a' chainnt Lochlannais a' ciallachadh geal. Agus nuair a tha thu aig muir, tha cuideigin a' seasamh a-mach nas gile na an còrr dhan a' chladach mun cuairt. Tha a-rithist a' bheinn as motha a th' againn ann an ceann a deas na Hearadh Ròinebhal. Tha sin a' ciallachadh beinn, rudeigin garbh, le clachan is sin a chionn na beanntan eile air an còmhdach le fraoch is feur. Agus tha Ròinebhal, nuair a choimheadas tu air bhon a' chuan, tha e a' seasamh a-mach bho chàch. Tha comharran eile ann a bharrachd air ainm an àite. Tha Seonaidh MacAmhlaigh den bheachd gu bheil a shinnsireachd gu math follaiseach. Tha cinneadh Lochlannach air a tha ciallachadh Mac Olaf. Agus chan ann a-mhàin leis na Hearadh a tha ceanglaichean dlùth aig a theaghlach, ach leis a' mhuir cuideachd. Clann 'ic Amhlaigh, 's ann ag iasgach a bha iad a' chuid mhòr dhen ùine, agus bha clachairean cuideachd anns an teaghlach. Agus bhiodh iad a' leantainn an iasg, a' leantainn an sgadain co-dhiù, tha fhios agam gum biodh iad a' dol sìos taobh an ear Shasainn. Agus bha mo sheanair agus mo shinn-seanair, bha iad ris an obair sin. Uill, mise, bidh mi ag obair a' togail eathraichean, agus 's ann leis a sin a bha mi riamh, ach bha mi a' dèanamh, 's e, beagan seòladh cuideachd. Agus chan aithne dhomh an còrr ach sin fhèin, 's e dòigh-beatha as fheàrr leam, agus nam biodh agam ri a dhèanamh a-rithist, tha mi a' smaoineachadh gur e an aon rud a dhèanainn cuideachd. A' còrdadh rium gu mòr. Agus a' cumail suas seann dòighean, seann chleachdaidhean cuideachd anns a' ghnìomhas anns a bheil mi fhèin. Tha mi a' creidsinn gu bheil faireachadh làidir agad anns a' cheangal a th' agad ris a' mhuir agus a thaobh sgilean agus obraichean co-cheangailte ris a sin. Canaidh cuid de dhaoine, och, uill, tha e annad gu nàdarra bhith anns na daoine. 'S dòcha a-nis gu bheil sin fìor, agus tha fhios agam gu bheil a leithid de rud ann ri daoine a' dol air ais nam mac-meanmna, agus 's dòcha chan e a-mhàin annta fhèin ach a' dol air ais ginealaich cuideachd ann am mac-meanmna an sinn-seanairean. B' fheudar a-nis dè cho fìor 's a tha sin, cha b' urrainn dhòmhsa a ràdh. Ach bidh aig amannan, tha fhios agam, agus gun robh amannan ann nam bheatha far an robh faireachadh làidir agam, chan e seo rud a dh'ionnsaich mise idir, 's e cuideigin eile a chuir annam e. Tha Aonghas MacLeòid fhèin den bheachd gum buin e dha na Lochlannaich, agus tha e cuideachd a' smaoineachadh gu bheil sin follaiseach tron chinneadh aige. Tha mi, nì a bha cinnteach gur e Leòd, gun robh e às an t-sreath. Agus ron a sin, 's ann à riaran Mhanainn agus na h-eileanan, 's ann a bha Leòd a' tighinn a-mach bho na riaran sin. Bha Olaf ann, bha Goraidh Chròbhain ann. Tha mi a' creidsinn gun cuala tu mu dheidhinn Goraidh Chròbhain. Uill, sin fear, tha mise de shìol Ghoraidh Chròbhain cuideachd. Bha esan na rìgh Mhanainn. Agus tha mi a' creidsinn gun sheinn thu fhèin an t-òran. Ho bhan 's na ho bhan, ho. Air biorlainn Ghoraidh Chròbhain. 20 sonn air cùl nan ràmh, 20 buille lùthmhor. 20 sonn air cùl nan ràmh, is mac an rìgh ga stiùireadh. Sin mar a bha an t-òran a' dol. I think names have quite a lot to say because surnames have been carried fairly faithfully down the generations. But in the clan system, I think a lot of the time as well, people took on surnames. They